Maka inilah makna yang diingatkan oleh Rasulullah, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Rebut mudamu sebelum kamu tua, jangan buang-buang. Itu kesempatan. Rebut waktu sehatmu sebelum kamu sakit. Jangan buang-buang itu kesempatan. Rebut saat kamu masih kaya, jangan sampai tunggu miskin. Jangan buang-buang momen itu. Momen kadang-kadang sulit untuk berulang kembali. Alhamdulillah, uroe nyoe, tanyoe mantong jeuet tajak-jak u masjid. Pada satu saat, kita butuh hidup seperti ini untuk mengisi amal kebaikan, berjuang menyelesaikan persoalan. Ureueng nyang ka awai maté, lagèe farji'na na'mal shalihan. Ya. Watèe ka maté, mandum lakèe woe dong. Ya Allah, kembalikan kami ke dunia. Ingin beramal saleh. Ingin kami bersedekah. Wa akum minas salihin. Saya mau jadi orang saleh. Hai meunyoe ka trok keudeh, mandum sadar. Meunyoe ka trok keudeh, inilah dunia cobaan. Ya peuingat geuh, na item sadar nyoe. Meunyoe sadar ka lheueh maté, nyan beurangkasoe sadar. Ulôn meunyoe reuta-reuta geutanyoe sang paleng mangat sadar, geungkah. Meudeh tem peuteubiet lé Allah geupeudeb sidroe-droe tukang naseuhat, bèk ayah tukang naseuhat. Nyang ka meuninggai, geupeuteubiet sidroe keunoe, geupeudeb, geupeuduek aju ateueh kursi nyoe. Boh mawa tanyoe, boh nek tanyoe nyang geupeuduek, geupeugah lé Allah, jeuet meututoe, jeuet nyan insya Allah sadar teuh. Hai neuh, hai kah bèk lagèe lôn. Hai nyan maté gohlom aju woe keudeh. Ka lheueh kurasa lôn. Tapi pane na ragu. Peue nyang neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah. Maka hal yang paling penting, manusia cerdas. Bagaimana masa depanmu? Apa masa depanmu? Masa depan saya awalnya adalah kematian. Meunyoe masa sigohlom keumatian, itu masa sekarang. Hana masa depan nyan. Kiban ukeue, meunyoe tu udeb ukeue, lagèe u likot ju. Kiban tauroh ukeue, lagèe tauroh u likot ju. Meukiban teuh masalah keudeh ukeue, udeb ukeue, lagèe masalah u likot ju. Hana beda ju. Man pakiban aneuk geutanyoe ukeue, iji pih lagèe geutanyoe ju. Na susah, na seunang, na mangat nyang sakét, hawa keu kaya tapi na gasien, hawa keu seunang tapi susah, hawa keu teunang tapi teutap udeb beuban sibok, mandum-mandum lagèe nyan. Donya. Ndak pernah dia berubah jadi syurga. Hana lagi. Teuh masa depan, masa depan, awal masa depan kematian. Itulah masa depan. Kalau di situ sukses, maka ke depan akan bahagia. Kalau di situ gagal, gagal untuk selama-lamanya. Apalagi su'ul khatimah. Na'udzubillah. Summa na'udzubillah.